Kurban nyan memang khusus ibadat maliyah nyang geukhususkan bak watée uroe raya dan uroe tasyrik. Ijih na keulebihan-keulebihan droe nyang leubeh istimewa daripada tameuseudeukah watée-watée nyang laén. Ha, cuman peurtama, lé tanyoe ilée phon inan, hal nyang paleng menguntungkan phon bak peugadôh kriet, pék kriet. Tanyoe nyang na keulebihan, kon ukoran masalah keutroe ureuëng ilée. Nyan peugadôh sifeuet kriet nyan, nyan cukôp peunteng. Kareuna bak manusia na peunyakét nyang menghalang jeuet keu peunghuni syeuruga, yaitu peunyakét kriet. Maka geupeugah kriet nyan geupeugah geusibak bak kayée nyang cabeueng jih kriet nyan nyang na lam neuraka di uram, cabeueng jih meutung-tung keunoe u donya. Jadi ureuëng-ureuëng kriet nyang keuhinan geumumat keudeh, keudeh lam neuraka. Nyan lah gambaran jih. Ha, peugadôh kriet nyan, nyan saboh fadilah ilée. Ha, gadôh kriet. Nyang keudua, beuikhlas untuk meurumpok pahala. Maka meunyoe na ureuëng meunoe, na ureuëng, igobnyan han item ikhlas. Ha, igobnyan hana ikhlas. Sehingga sie nyan teupeuleumah bak gob. Hana ikhlas, tetapi memang hana gét hana ikhlas, tapi hana kriet saboh gét. Hana kriet tu. Nyang bék ladôm ikhlas tan tamah ngon kriet lom, dua pue peunyakét. Ya kan? Ha. Maka na ureuëng teugeumeuseudekah u meuseujid. Ikhlas hana geuh nyan. Tapi karena sering memberi, hilanglah sifat kikir. Hilang sifat kikir itu saboh kebaikan, ya. Maka taeu meunyoe ureuëng-ureuëng kriet tapeuék-peuék ju ilée. Ha, peuék-peuék ujong putéh. Syukur ureuëng lé phon tapeugadôh kriet untuk dudoe tapeugadôh ria saboh teuk. Peugah meusigoe saboh-saboh tapeugadôh. Ha, nyoe meusapat ngon kriet lom. Ikhlas pih tan. Ladôm na peugah ilôn adak hana kumeuseudeukah, ilôn ikhlas ku. Kiban ikhlas hana kumeuseudeukah. Keupeue nyang adak geumeuseudeukah ria? Mantong gét ureuëng meuseudeukah ria ngon keutimbang ureuëng kriet ikhlas. Geubi tan sapeue peugah ikhlas geuh. Ureuëng kriet nyan, keudroe geuh hana manfaat, keudroe hana manfaat. Tapi ureuëng ria nyan, na manfaat keudroe gadôh kriet, manfaat keu gob lom. Nyan seumeujid lheueh nyan keu ngon ureuëng ikhlas mandum, malah le ureuëng ria-ria lheueh seumeujid-seumeujid. Nyo kan? Makanya ka hana pahala ikhlas kan, na pahala goe ibadah. Jadi ka hana manfaat keu droe, na manfaat keu gob. Nyoe soe goe ureuëng keu droe na manfaat keu gob pih tan. Ha, mantong gét ureuëng, keu ureuëng manfaat keu droe, tapi na manfaat keu gob. Manfaat keu droe geuh gadôh sifat kikir. Karena lam agama, salah satu sifat akhlak yang terpuji, yang jeuet keu penyebab jeuet keu penghuni syurga adalah pemurah. Sehingga geupeugah ureuëng nyang murah nyan biasa husnul khatimah, bak ujong nyan akan lam kebaikan. Walaupun awai geuh nyan nyang na kebaikan rot murah sagai. Ha, rot murah até. Tapi dudoe, ha, ngon hikmah daripada kemurahan nyan mendapat hidayah Allah. Tetapi na ureuëng kriet nyan dak gét that geupeubuet peue laén, di ujong hana gét. Sifeuet kriet. Ha, man malam nyoe, nyoe tabeuet bacut bab, ha, agama, itu sifat akhlak yang menyangkut dengan mengeluarkan harta. Ha, mengeluarkan peue nyang tanyoe miliki untuk manfaat keu ureuëng laén. Di mana tateupeue sifat buruk akhlak nyang neucela lé Allah? Pertama, kriet. Nyang keudua, buhak. Nyan mandua hana gét. Nyang gét dua peue? Hemat ngon murah. Ha. Takheun iktisad dan jud. Maka lam agama geubahas pat beda antara bukhlun, kriet, ngon tabzir. Ha, tabzir. Nyoe basa Aceh kheun meunoe. Na dikheun kriet. Na takheun saboh teuk buhak. Basa Aceh. Ha. Nyang keudua keulhèe, hemat. Nyang keupeuet, peumurah. Hemat dan peumurah nyoe meusapat dua. Kriet ngon buhak han meusapat dua. Ha. Ureuëng hemat tapi peumurah, peumurah tapi hemat. Maka sifat nyang teupuji bak agama nyang berpahala nyang neuyue lé Allah, yaitu pertama hemat. Nyoe payah beugét muphom ukuran hemat. Bék salah-salah boh makna hemat. Keu ureuëng kriet tapeugah hemat. Beda jih kriet ngon hemat. Ha. Nyan hana mandum muphom, padahai hana peue nyan. Ileumé nyan nyang na agama hana peue. Kriet makna jih tidak mau mengeluarkan harta pada kebaikan, pada yang bermanfaat. Nyan makna kriet. Ha. Hemat tidak mau mengeluarkan pada yang tidak bermanfaat. Nyang kriet. Han geutem keluarkan harta bak kebaikan. Bak tempat-tempat kebaikan. Nyang geukheun kriet. Na ureuëng geupeuteubiet harta gampang tanpa peduli ada nilai kebaikan unsur manfaat jih. Nyan buhak kheun. Nah. Han geutem peubuet, geumudah geubri keupada nyang manfaat, nyang geukheun jud, peumurah. Ha. Jadi, hemat, peumurah. Lagée Saidina Abu Bakar, watée geuyue infak, geupeugah infak, geujok ju mandum nyan. Ha, geutanyong lé Rasulullah, "Droen peue na tinggai?" "Ilôn na tinggai sajan Allah ngon Rasul." "Ilôn asai kana nyan ka beureh, laén hana masalah, hana lé." Ho geupakée harta geuh nyan habéh mandum. Geupakée bak jalan kebaikan, infak fisabilillah. Geuinfak bak untuk kepentingan agama. Nyan peumurah kheun, kon buhak. Teutapi, meunyoe untuk geutanyoe nyang han trok tingkat ngon Abu Bakar, bék tapeubuka teuh. Nyan rhot geubuhak teuk, kareuna tanyoe han sesuai ukoran. Watée lheueh tabi ka teulah, han jeuet lé keu keubaikan. Ban trok jamé u rumoh, tanyoe na iték, na itoh boh. Nyan tabi boh iték mantong. Bék tabi iték. Entu watée dudoe hana soe toh boh lé ka teulah. Ha. Entu tapeutheun, tapeutheun mandum-mandum. Muboh iték han tabi nyan pih kriet cit. Meunan lah. Ha. Jadi, wala tabsutha kullal basti. Fataq'uda maluman mahjura. Jangan kamu lepaskan total. Hana kontrol. Dudoe penyesalan. Wala taghlul yadaka ila unuqik, juga bék belenggu kepada inoe hana mau memberi, belenggu jaroe geungkriet, tidak mau memberi, jangan juga. Maka jaga pertengahan, iqtisad. Ha, nyan itamong di dalam hemat. Maka itanyoe di dalam kehidupan donya nyoe, tanyoe mita rezeki, peuteubiet rezeki. Kan nyan buet teuh. Mita péng, ngon lheueh nyan peuteubiet péng. Nyan watée tapeuteubiet-peuteubiet ata nyan. Nyoe geutanyoe ureuëng beriman harus jaga standar jih, harus hemat dan pemurah. Beuitamong dalam kata-kata hemat, tidak mau keluarkan pada yang tidak bermanfaat, ha, atau ada yang lebih bermanfaat tapi teupeuteubiet bak yang kureueng manfaat. Ha, han tatem keluarkan kecuali bak yang bermanfaat, nyan hemat. Oleh nyan, meunyoe untuk bermanfaat ndak berat, gampang tapeuteubiet. Nyan pemurah. Tetapi, meunyoe tapeuteubiet bak hana manfaat atau gadôh nyang leubeh manfaat, nyan mubazir. Boh inoe, nyang tanyoe tu. Nyoe tasie keureubeuen hana péng. Watée tapeuriksa bajée han lôt mari. Meutateumé sôk that. Malah ka tuwoe teuka meungitang-gintong inan. Seandai jih hana jadeh tabloe keudeh, tabloe bajée nyang hana meutasôk pih, atau tasôk tieb-tieb sigoe, keutimbang tameuseudeukah, soe göt? Soe göt? Pasti göt meuseudeukah lah. Akai nyang kana soe le habéh keudeh ngon keunoe? Soe le? Rugoe hék teuh tamita péng, manfaat cuma seudikit. Igob watée na péng, syeuruga geubloe. Ngon nyan peuseulamat droe dari neuraka. Mita pahala beuleu-leu. Hana rugoe hék kujak u blang, kuteumé syeuruga. Nyoe kon, hék teuh tajak u blang tamumpo, habéh keudeh, lam WC keudeh habéh. Eumpeuen saja-saja. Ya kan? Ha. Maka Saidina Ali peugah, "Watée na péng lam jaroe, keunan ata jaroe, hai, hai, hai harta, hai, kah seulama mantong lam jaroe lôn kon milék lôn. Pajan barô jeuet keu milék lôn apabila lôn titip bak Allah lewat infak dan seudeukah." Ha. Maka singoh geupeugah watée ka maté, watée ka maté tengok. Nyan mandum peugah. Mandum ureuëng nyang ka maté, nyang paleng hawa geuh keu udeb lom. Pakon hawa keu udeb lom, geuneuk jak peubeutôi ata salah beureugon. Sehingga peugah neupeuudeb lom, "Fa asaddaqa wa akum minas salihin." Neupeuudeb siat teuk lôn neuk jak meuseudeukah dan lôn neuk beutôi-beutôi lôn neuk peusaleh droe lôn. Watée ka maté tapi. Nyan mandum tanyoe. Nyoe meuseue tadeungoe meunoe hana meunarik deh kan. Keu meuseudeukah nyan ka hana meunarik deh. Sabab teungoh mantong udeb teuh. Teutrok keudeh beukok meunarik teuh. Hawa dan meuseudeukah lom. Bandum hawa. Siat mantong pih jeuet. Tingap jih pakok jai mantong teudak pahala leupah jai. Oh mai roh kutuwoe ku meuseudeukah. Pat mantong tinggai. Laju jeuet peuteungoh siat kuat meuseudeukah-seudeukah nyan, cukôp jai pahala hawa. Nyan teugi ureuëng maté teugi kalon geutanyoe mantong udeb na. Dijoh i baba geuh, dek droe ku lagée jih. Eh, ma, han lagée droe ku jameun. Ya kan? Hai cuma watée trok keudeh mandum sadar. Cuma inoe roh meunoe nyang naseuhat pih gohlom pernah maté, nyang deungoe pih gohlom pernah maté. Nyang paih tanyoe pih ureuëng naseuhat tu ureuëng maté beuteumeungoh keunoe sigoe. Kan? Nyan insya Allah langsong gét tu. Nyan lagée nyan baru takheun nyoe ka kupatéh, ka kutem han lé barangkapeue. Ha, peuduek aju manyét-manyét inoe, peuduek di kursi, kan? Lam gafang. Beudeb lé Allah Taala beujeuet peugah haba mantong. Hai neuk, hai, hai cucoe, hai kah bék lagée lôn jameun, ka seb lôn rasa. Nyan langsong tapatéh. Nyang woe ju keudeh lam uruek lom, kan? Hana payah panyang-panyang peugah haba. Dia berarti tawoe rumoh teudahe-dahe, teubiet that batat. Jadi, introspeksi diri. Dudoe tanyoe harus taakui, le that keuseumpatan untuk taberamal di dalam kehidupan sehari-hari tanyoe lewat melakukan kebaikan-kebaikan kepada yang lain. Seudeukah nyan siapa pun bisa. Makna jih seudeukah nyan peutrok hajat ureuëng laén. Meunyoe ureuëng susah, tapeuseunang. Meunyoe teungoh gasien, na hajat, tabantu. Cuman peuseunang ureuëng na ngon harta, tapi tanyoe hana harta ngon peue tapeuseunang ureuëng? Peuseunang até mantong. Tapeugah haba beumangat-mangat. Tameureumpok gobnyan takhém. Ha, maka geupeugah lé Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu di depan saudaramu itu sedekah. Karena mandum manusia ingin bahagia. Ha, ingin tenang até. Cuman nyoe na ureuëng khém-khém ikeue geuh, kan tenang até geuh. Ya kan? Itu nyang ka meunurot ureuëng ikeue teupeugeumeungaroh. Takalon foto ureuëng klik mantong seudeh teuh. Foto. Ureuëng ka geuklik geuranggong lam foto nyan, ueh teuh. Peungaroh teuh. Takalon ureuëng ceria, seunang, peungaroh teuh. Ha. Karena nyan bak peuék mieng watée khém nyan, nyan peugah na peungaroh ék hormon seunang, bahagia. Cit taeu ureuëng con muka lagée bau kruet, na mangat até teuh. Ha? Ada woe rumoh ka i rumoh ka boh, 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 boh. Nyan hana teunang dilée sapeue ka geutanyoe ka, ya. Hai meunan si peurumoh teuh keu lakoe muka, na teunang até geuh. Muhom lakoe, hana até teunang. Maka hidup idkhal surur itu sedekah, buat orang lain senang. Ha, haba beumangat-mangat, ureuëng susah beupuléh susah, nyan sedekah cit. Itanyoe kan hana tapeuseunang gob, malah tapeususah. Watée lheueh tapeugah haba geutanyoe, teungoh-teungoh hana jadi teungoh ilée. Aduh, hai. Hana teunang até. Ha. Maka ureuëng beriman nyan selalu lakukan kebaikan. Maka sedekah. Sehingga geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas." Tiada kebaikan di dalam berkomunikasi, interaksi antar kamu, ha, kecuali orang yang mengajak orang bersedekah, mengajak orang kepada ma'ruf, atau islah bainan nas, peuharmonis ureuëng nyang berkonflik. Na ureuëng hana gét ngon ka kles. Ya, leupah lé dua. Até deungoe haba geutanyoe item meugét lom. Nyoe kon ureuëng deungoe gét, deungoe haba geutanyoe ka impeuki. Ya kan? Na ureuëng dua geulakoe ngon peurumoh teungoh harmonis, ka tapeugah kheun-kheun lé geutanyoe, ka geupeuke dua, ka geuteumaleuek gara-gara nyan. Pah macam haba teuh. Ha, ka habéh janda gob-gob, habéh teueng bayeue aneuk-aneuk gob gara-gara haba geutanyoe ka pisah mak ngon yah. Ka paki toe gara-gara haba nyoe lheueh tajungkat ka lheueh teuh. Aneuk menderita. Ha, nyang inong janda, nyang lakoe pun keu nyoe. Adeuk keu duda kan? Kedua mandua keu lagèe keurungkong keunong tujoh lheueh deungon haba nyoe. Ada meuhompu lé kan? Keurungkong na meuhompu, na keunong tujoh keu jak-jak di jalan na meuhompu. Nyang keu meunan. Tok gara-gara. Kon islah tanyoe bainan nas, tetapi ifsad, merusak hubungan antar sesama manusia. Nyan akai hana akai idong, hana payah peurunoe nyan. Ha, meunyoe nyan dah hana payah jak sikula meugeulasa, leupah carông. Akai geuh nyang hék tameurunoe. Ha, hambat. Maka lam hal nyan geupeugah teuk, "Al-mu'min khafiful mu'nah." Orang beriman itu sangat ringan kos kehidupan. Pakon konsep geuhnyan hemat. Hana tabzir. Itanyoe kan han tatu'oh beda antara kebutuhan ngon keinginan. Asai nyang hawa teuh kebutuhan mandum. Asai nyang galak teuh butuh dah bagah. Ha, hana tu'oh standar, mana kebutuhan, mana keinginan. Ha. Karena hemat nyan berbeda ureueng, berbeda standar. Karena menyangkut hemat antara terkait dengan dua hal, kemampuan dan kebutuhan. Sudah butuh, ada kemampuan. Ha. Ladôm tapaksa-paksa diri, nah, nyan masalah. Ha, maka konsep dalam kehidupan, meunyoe taikut rumusan Islam, tenang, sukses. Sukses donya akhirat. Meunyoe infak, berpahala uroe akhirat, hana teubeuh ata nyan. Beuh-beuh bai hana manfaat han, karena itu tabzir. Ha, tetap hemat dan theun bak nyang manfaat juga hana theun, karena nyan pemurah, ndak kikir.